Ассаламу Ӏалайкум. Муха ду хьан хьал? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. ХӀусамнана юй хьан? Я, бераш дуй хьан? Ялх ду сан. Диъ бер ду сан. Ялх бер ду сан. Сан бархӀ ду. Сан кӀант, йоӀ ду, шийла доьшуш ду. Сан ши бер ду. Сан ворхӀ ду. Хаттар ду хьоьга. ХӀун сатуьйсу хьайн берашкара? Сайца дика хиларе сатуьйсу баккхий хилча. Ас сатуьйсург сайн бераш Къуръан дан хууш хиларе сатуьйсу ас. Со сайн бераш дуьненна а, эхартана а пайде болуш хиларе сатуьйсуш ву. Ас сайн бераш со воккха хилча, сайн гӀуллакх юьхьаш хиларе сатуьйсу ас. Ас сайн бераш со воккха хилча, тхан терго еш хиларе сатуьйсу. Дика хиларе сатуьйсу ас сайн бераш. Уьш дика хиларе сатуьйсу ас, кхин хӀумма сатуьйсуш вац. Со хӀинца воккха хилла къанвелла, сайн гӀуллакх юьхьаш дика хиларе сатуьйсу ас и бераш. Уьш соьга хьовсуш ца хилча, чӀогӀа гӀаддайна ву со. ХӀора берашкара дас-нанас цхьаьгара сатуьйсуш дерг хӀун ду техьа? Мел кӀезиг хӀума ду иза. ХӀораммо шайца дика хиларе, кӀеда-мерза хиларе, шаьш аьлларг деш хиларе, шайна муьтӀахь хиларе. Вай доттагӀа волчу, мукъамехь хаза Къуръан доьшуш волчу Мансурин нана дӀакхелхина ши кӀира хьалха. И дӀакхелхачу хенахь Мансур цунна уллехь вара. Даим цунна Къуръан доьшуш хилара иза. ТӀаьххьара цу нанас Мансурина доӀа дина, муха доӀа дина хаьий шуна? Аятехь боху: «Хьан Дала омар дина, АллахӀ воцчунна аша Ӏибадат ма дойла аьлла, шайн ден-ненан дика хуьлийла шу аьлла». Дала ялсамани чу вахийтар ву хьо сан хьоменаг. Дала жоьжахатех ларвойла хьо. И ду-кх цунна нанас цунна дина долу доӀа, ша дӀакхелхачу хенахь. Тахана цхьадолчу дас-нанас царна деш долу доӀа шен доьзална: «Дала дӀаоьцийла хьо, Дала шух маьрша дуьтийла тхо, Дала чӀир оьцийла шух», бохуш, иштта доӀа до. Хьан дас-нанас хьуна дина долчу доӀина жоп луш ду хьуна.